Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan kami di channel Lingkar IT. Semoga teman-teman dalam keadaan sehat selalu, rezeki lancar, dan tetap semangat. Hari ini kami mau ada pekerjaan re-engineering fiber optik atau pemindahan jalur fiber optik di daerah Tangerang. Seperti apa kegiatan kami? Simak terus videonya. Salam satu mandor. Oke teman-teman, ini ada beberapa FDB wall mount model lama dengan tipe ST dengan kabel optiknya multimode. Kabel ini nanti yang akan kita renovasi, kita re-engineering, kita pindah karena jalur ini dari jalur awal ini dia lewat bawah, nanti akan pindah ke atas. Dan nanti di samping OTB ini, di samping FDB ini akan kita pasang tray. Jadi untuk jalur kabel dari atas ke bawah. Oke, sekarang kita akan mulai bongkar pelan-pelan. Ini pertama kita akan bongkar dua optik yang, karena ada dua optik yang tidak dipakai lagi dan itu akan kita keluarkan dulu. Nah, setelah itu baru kita akan bongkar optik yang existing tanpa harus memutus core-nya. Ini harus hati-hati ya teman, karena banyak perangkat-perangkat lain yang existing, terutama kita perhatikan pada power jatuhan listriknya, jangan sampai tersenggol. Takut nanti kalau kesenggol akan ada perangkat yang mati. Untuk optik yang masih existing, sebelum kita bongkar, kita kasih label dulu biar nggak lupa nantinya ketika kita akan pasang lagi. Setelah kita label baru kita keluarkan dari FDB lamanya. Kita bungkus pada ujung konektornya agar tidak kena debu nanti saat kita mulai melakukan renovasi atau re-engineering. Ini lubang temboknya kurang besar ya, jadi kita bongkar dulu, kita perbesar sedikit biar konektornya muat, kita keluarin. Sekarang kita pindah ke luar teman, kabel yang dari dalam tadi sudah kita keluarin. Ternyata di luar ini kabel itu masuk ke dalam box panel kecil-kecil. Nanti box panel ini akan kita bersihkan, jadi nggak ada lagi box panel yang nempel di dinding luar. Dan kabel juga dia masuk ke dalam pipa, jadi kita harus keluarin kabel ini dari pipa dulu.
Oke teman, kabel sudah kita keluarin dari pipa. Sekarang kita akan masukkan lagi kabelnya ke dalam ruang server lewat jalur atas. Sekarang kita mau pasang tray kabel dulu, tapi ini harus kita bobok lagi temboknya karena kurang besar untuk tray kabel ukuran 50 kali 200. Dan box panel ini harus kita bongkar juga karena dia pas berada di jalur tray yang akan kita pasang nanti. Ditekan dulu, tekan, tarik.
Oke teman-teman, saya sudah dulu pekerjaan instalasi hari ini. Jadi hari ini sudah ada 3 kabel yang berhasil kita relokasi atau reengineering, dan juga pemasangan tray kabel untuk jalur baru dari atas ke bawah. Untuk kekurangan pekerjaan yang belum kita kerjakan, kita akan lanjut lagi besok. Jangan lupa subscribe, like, dan komen, dan juga share ke kerabat-kerabat teman semua. Semoga video ini bermanfaat. Salam satu mandor. Terima kasih. Jadi, lanjut.